mau ʻi ho ʻao. Mau kamata ʻaki ʻemau worship ki hoʻo ʻAfio. Ko e meʻa ia ʻoku ke fiemaʻu meiate kimautolu. ʻAho kotoa pē, taimi kotoa pē. Ki ha taimi ke mau fakafetaʻia pē ʻa e ʻAfiona. Hū kiate koe, ko koe pē ia homau ʻOtua. Fakamālō atu he efiafi fakakoloa ko eni. Pea ke ke langilangiʻia pē koe Tamai ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu mei he pulupiti ko eni ʻa God Be Glorified Ministry mei Senē, ʻAositelēlia. Kae tuku muʻa maʻaku he faingamālie ko eni ke u ʻoatu ai ʻa e polokalama fekauʻaki mo e Lea ʻo e Moʻui ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻi ai pē ha folofola ʻoku tuku he Laumālie ʻi hoku loto he efiafi ni ke fai ai haʻatau kiʻi vahevahe. Pea ʻoku hā ia he Kosipeli ʻa Sione, 6 e vahe, ʻoku ʻi ai e veesi 22, 22 ki he veesi 38. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pongipongi hake, ko e kakai naʻe tutuʻu ʻi he kauvai naʻa nau vakai ʻoku taha tofu pē ʻa e kiʻi vaka ʻi he potu ko ia. Pea naʻe ʻikai heka vaka ʻa Sīsū mo ʻene kau ako. Ka naʻe ʻalu ʻa e kau ako pē, ka naʻe ʻi ai ha fanga kiʻi vaka naʻe ō mei Taipiliō, ʻo nau tau ofi ki he potu naʻa nau kai ai ʻa e mā hili hono fakafetaʻia ʻe he ʻEiki. Ko ia ʻi he ʻilo ʻe he kakai tā ʻoku ʻikai ʻi he feituʻu ko ia ʻa Sīsū, pea ko ʻene kau ako, naʻa nau heka foki nautolu ki he ngaahi kiʻi vaka, ʻo nau ʻalu ki Kāpaneume ko e kumi ʻo Sīsū. Pea ʻi heʻenau ʻilo ia ʻi he kauvai, naʻa nau pehē ki ai, Lāpai, naʻa ke haʻu fakakū ki heni. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko hoʻomou kumi kiate au ʻoku ʻikai koeʻuhi ne mou sio fakaʻilonga, ka koeʻuhi naʻa mou kai ʻi he ngaahi foʻi mā ʻo mou mākona ai. Mou ngāue, ka ʻikai ki he kai ʻoku mole, ka ki he kai ʻoku tolonga ʻo iku ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻe he Fanautama ʻa Tangata, he ko e tokotaha ko ia kuo silaʻi ʻe he Tamai, ʻe he ʻOtua. Pea nau pehē ai kiate ia, Pea ko e hā tū te mau fai ka mau feia ʻa e ngaahi ngāue mei he ʻOtua? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ko eni ʻa e ngāue mei he ʻOtua, ke mou tui pīkitai kiate ia ne fekau mai ʻe heʻene ʻAfio. Pea nau pehē ai kiate ia, Pea ko e hā ia ha meʻa ʻoku ke fai moʻo fakaʻilonga ke mau mamata ki ai ʻo tui kiate koe? Ko e hā hoʻo ngāue ʻoku fai? Ko ʻetau ngaahi kui naʻa nau kai ʻa e manā ʻi he toafa, ʻo hangē ko ia kuo tohi, Naʻa ne foaki kiate kinautolu ke kai ha mā mei he langi. Pea folofola ai ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, Naʻe ʻikai ko Mōsese naʻa ne foaki kiate kimoutolu ʻa e mā mei he langi, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ne foaki kiate kimoutolu ʻa e mā mei he langi. ʻĒmeni. ʻA e mā moʻonia. He ko e mā ʻa e ʻOtua, ko ia ia ʻoku ʻalu hifo mei he langi, ʻo ne foaki moʻui ki māmani. Ko ia naʻa nau pehē ai kiate ia, ʻEiki, foaki mai kiate kimautolu ʻa e mā ko ia maʻu ai pē. Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ha taimi. ʻĒmeni. Ka naʻa ku tala kiate kimoutolu, kuo mou mamata foki kiate au ka ʻikai tui. Fakafetaʻi. Ko e koto meʻa kātoa ʻoku foaki ʻe he Tamai kiate au, ʻe haʻu kiate au, pea ko ia ʻoku fotu mai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te u kapusi. Koeʻuhi kuo u ʻalu hifo mei he langi, ʻo ʻikai te u fai ʻa e loto ʻoʻoku, ka ko e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ʻetau kaveinga ʻoku ʻomai koeʻuhi ke tau vahevahe ai mo tautolu he efiafi ko eni. ʻOku pehē ʻa e kiʻi kaveinga, Ko e kai ʻoku mole mo e kai ʻoku tolonga. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e kai ʻoku mole mo e kai ʻoku tolonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he vahe 6 ko eni ʻo Sione. ʻOku ou sio ki ai, ko e talanoa eni ʻa Sīsū pe ko haʻane malanga, pe ko haʻane ako ki he fuʻu kakai tokolahi ko eni. ʻI he tefito ʻi he meʻa ko e mā ʻo e moʻui. ʻĒmeni. Pea, ko e hili foki eni ʻene fai e mana lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻi heʻene fafanga ko ē ʻaki ʻa e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua, ʻaki ʻa e toko 5000. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea kuo ʻosi ʻene, ʻa e mana lahi ko eni naʻa ne fai, ʻa ia foki ko e kau tangata naʻe toko 5000. ʻA e tangata ʻataʻatā pē, taʻe lau ki ai finemātuʻa mo e fānau. ʻA ia ʻi heʻetau fakafuofua atu, naʻe ʻosi aʻu pē ia 10,000 tupu pe 20,000, ʻa e fuʻu tokolahi ko ē ʻo e kakai. Moʻoni. Pea nau kai kātoa mākona ʻosi, faʻo e toetoenga, fekau ʻe Sīsū ki he kau ako ʻoua naʻa maumauʻi ha meʻi pakipakiʻi mā ia. Faʻo kātoa, maʻu ai kato ʻe 12, ko e toenga ia. ʻOsi ko ē fakamaau e ʻū meʻa ko ia, pea ʻalu leva Sīsū ia ki he moʻunga. Hangē ko ʻetau angamaheni ki ai ʻetau faʻa fanongo he ngaahi lea ko eni ko e ngaahi kosipeli, ko ʻene ʻosi pē ha fuʻu ngāue lahi ʻa e ʻEiki, ngaahi mana mo e ngaahi meʻa fakaofo naʻa ne fai, pau ke ʻalu ia ki he moʻunga. Moʻoni. ʻAlu ia kumi ivi mei heʻene Tamai koeʻuhi ko e ngāue ke fai, pau pē ke ʻalu ia hano kiʻi taimi tokotaha, fakatokotaha ʻona ia ki he moʻunga ke ne kumi. Fakafetaʻi. ʻA ia, ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau fai kau Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ou tui, ko e meʻa ʻoku tau fai he ngaahi ʻaho ko eni ʻetau faʻa mavahe ki hotau potu lilo, ko hotau fanga kiʻi moʻunga, pe ko hotau ngaahi loki. ʻO fai ai ʻetau feohi fakafoʻituitui mo Sīsū, ʻi he kole ivi mo e mālohi, mo e meʻa ke tau fononga ʻaki he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea naʻe pehē ʻe he ʻEiki. Pea ko e lolotonga ʻene ʻalu ʻana ki he moʻunga, moʻuekina he meʻa, kuo heka e kau ako ki he vaka ʻo nau ʻalu. Ko e efiafi poʻuli eni. Pea ʻenau aʻu ko ē ki he lolotonga vaeua mālieʻanga ko ē ʻo ʻenau folau, ko ʻene fakataumuʻa ke nau ʻalu Kāpaneume. Kuo tō mai e matangi ia. Moʻoni. Pehē naʻe nofo pē ʻEiki ia mei he moʻunga ʻo ne ʻosi ʻilo ʻaupito pē ia e meʻa ko ē ʻoku hoko ki he kau ako. Pea ʻoku ʻasi he talanoa ko eni, naʻa ne ʻalu leva ki he kau ako. ʻEne ʻalu pē ko ē ʻo ʻalu pē he fukahi tahi. Haleluia, fakafetaʻi. Mālō. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo au ia pe ko ʻene fononga eni he fukahi tahi, ʻa ē ko ē naʻe hopo mā Pita ko ē, pea tou mo loto. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe fakamatala pehē ia ʻia Sione. Pehē pē naʻa ne ʻalu atu pē pea nau keke, ko ʻenau pehē ko ha faʻahikehe. Pea lea atu pē ʻa Sīsū kia nautolu, mou fiemālie pē, ko au pē ia. Mālō. Pea nau fakaafeʻi leva, heka atu leva ia ki he vaka, ʻo nau ʻalu nautolu ʻo tau ki Kāpaneume. Ka mou ʻilo e fuʻu kakai ko eni ko ē naʻe fafanga ko ē ʻe Sīsū. Tokosiʻi, ʻikai ke ʻi ai ha niʻihi ia ʻe mavahe ʻo ʻalu ki honau ʻapi. Nau nofo pē kinautolu ia ai. ʻO aʻu hake he pongipongi ʻe taha, ko ʻenau fakakaukau te nau toe fanongo pē kia Sīsū he feituʻu tatau pē ko ia. Nau nofonofo nau sio nautolu ia, ʻoku ʻikai ke ʻiloa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ʻiloa e kau ako ia. ʻI ai e kakai ia naʻa nau ʻosi fakatokangaʻi nautolu e ʻalu ko ē ʻa e kau ako ia heka he vaka. Ka ko Sīsū, naʻe ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu, pea naʻe ʻikai ke nau sio nautolu ʻoku heka Sīsū ia ki he vaka. Moʻoni. Taimi ko eni kuo nau hohaʻa holo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi, he ko ʻenau kei nofo foki ko e tali kia Sīsū ke haʻu ʻo fai ha ngaahi malanga mo ha toe foʻi mana kai he ʻaho ko ia. ʻĒmeni. Mo ʻikai ko ē ke mahino, talamai tau mai fanga kiʻi vaka mei he feituʻu ʻo Taipilio. ʻO ʻa e kakai ʻo heka vaka nau ʻalu. Ko e ō eni Kāpaneume ko e ʻalu ko ē ʻo nau ō ʻo kumi e ʻEiki. Ko ʻenau ō ʻo maʻu ʻa Sīsū ki ai. Kāpaneume. Ko ʻene kau ako, pea fai ʻe he ʻEiki ko ʻene fuʻu malanga, pe ko ʻene ako, ko e hā ko ē ki he kakai. Aʻu atu ko ʻene fuʻu kakai ko eni. Ko ʻenau fehuʻi ia ko ē naʻe talaange ko ē kia Sīsū. Ko ʻenau fehuʻi ko ʻenau talaange ai. Pea naʻe haʻu fakakū ki heni. Yes. Pea naʻe anga fēfē ʻene haʻu. Ko e meʻa ko ē naʻa ku ako mei he foʻi meʻa ko eni. ʻA e foʻi lea ko ē ʻa e kakai ko eni. Nau ō atu ko ʻenau fakaʻeke ange kia Sīsū. Naʻe anga fēfē hoʻo haʻu ki heni? Naʻe Naʻe fakakū hoʻo haʻu ki heni. Fakafetaʻi he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai, ko e tali ko ē ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke tali mai e ʻEiki ia, manatuʻi ko e foʻi fehuʻi when, naʻe fakakū, ko e hā e taimi naʻa ke haʻu ai ki heni. Pea naʻa ku ʻuhinga atu foki, pea naʻe anga fēfē hoʻo haʻu, naʻa ke haʻu ā, naʻa ke lue lalo mai, pe naʻa ke haʻu. ʻIkai ke tali mai ʻe Sīsū ia ʻi he meʻa ko ē naʻa nau fiemaʻu. Taimi, anga fēfē ʻene ʻi Kāpaneume. Kae tali mai ʻaki ʻe Sīsū e foʻi tali ko eni. ʻO ne pehē, ʻoku mou fekumi kiate au. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala. ʻĒmeni. Ko e lea ʻa Sīsū. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu. Ko hoʻomou fekumi kiate au, ʻoku ʻikai ʻi hoʻomou sio ki he ngaahi fakaʻilonga. Ngaahi ngāue mana ko ē naʻa ne fai. Ka mou kumi kiate au, koeʻuhi ko hoʻomou kai ʻi he ngaahi foʻi mā ʻo mou mākona. Moʻoni. Talamai vahe 2 veesi 25 pē ʻo Sione. Ko Sīsū, naʻe ʻikai ke ne fiemaʻu ia ʻe ia ke fakamatala ange ʻe ha taha ia ki ai ha taha, ha fekauʻaki mo ha taha, mo ha tangata, pe ko ha taha. ʻIkai ke fiemaʻu ia ʻe Sīsū ke haʻu, ke ke ʻalu atu koe ʻo fakamatala ange ko e meʻa ʻoku hā mo hā mo hā. ʻIkai ke fiemaʻu he ʻEiki. Koeʻuhi, he kuo ne ʻosi ʻafioʻi e tokotaha kotoa pē. Moʻoni. Haleluia, fakafetaʻi he ʻEiki. Ko e ʻEiki ia. ʻIkai ke ne fiemaʻu ia ʻe ia ke nau ō atu kinautolu ʻo ʻeke atu ki ai ha toe meʻa, ha ngaahi meʻa pē ko e ngaahi meʻa fakatuʻa, ko e fanga kiʻi meʻa laulaunoa. Haleluia, fakafetaʻi. Koeʻuhi pē ʻoku nau ʻai atu ha taha ki ai. Talamai he folofola ʻosi ʻafioʻi ʻe Sīsū e loto e tokotaha kotoa pē. ʻĒmeni. ʻOku ne vakili fakaikiiki e tokotaha kotoa pē mo hono loto. Pea aʻu ki he foʻi konga ko eni ʻenau fehuʻi. ʻIlo he ʻEiki e meʻa ko e motivi naʻa nau haʻu ʻo fekumi ko ē ki ai, ko e fekumi ki he kai. Moʻoni. Fekumi ki he kai. ʻIkai ko e fekumi ia ki he folofola pea ʻikai ko e fekumi ia ki he ngaahi mana ke nau fakapapauʻi ai ko eni e tokotaha pani ʻa e ʻOtua. Ko e Mīsaia eni, kuo fakaivia mei langi. ʻO ne fai e ngaahi fuʻu mana fakaofo pehē. ʻIkai ko e ʻuhinga ia. Meaʻi ʻe he ʻEiki ʻi hono laumālie ko e fekumi ko eni. Koeʻuhi, ko e kai, ko e kete, ke kai. Moʻoni. Pea ko e kai ia ko ē ʻoku mole. ʻUhinga mai ko ē kia Sīsū. Moʻoni. Ko e meʻa ia ʻoku holo fau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tau move he feituʻu kotoa pē. Koeʻuhi ko e kai. Moʻoni. Kai ʻoku mole. Hono taimi eni, ko hono kuonga eni, ko hono ngaahi faʻahitaʻu eni. Feituʻu kotoa pē. Move holo pē kakai koeʻuhi ko e ngaahi fakaafe, ko e ngaahi faiʻaho, ko e ʻai e ngaahi meʻa kehekehe. Ka kia Sīsū, ʻoku ne ʻafioʻi ʻe ia e meʻa ʻoku tau move takai holo ai. Moʻoni. Ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni kuonga. Pea ko e lea ia ʻa e ʻEiki ki he kakai ko eni. Pea ʻosi ko ē pea lea atu e ʻEiki kiate kinautolu. Ko hoʻomou fekumi kiate au. Koeʻuhi, ko e ʻoku ʻikai ʻaupito hoʻomou sio ki he ngaahi fakaʻilonga ko ē, mo e ngaahi ngāue fakaofo ko ē naʻa ku fai. Koeʻuhi, kuo ʻosi tohi kātoa eni kiate au ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOsi ʻi ai e ngaahi kikite ia ai ko ē. Ko e haʻu ko ē ʻa e Fānautama ʻa Tangata pe ko e haʻu ʻa e Mīsaia ki he māmani ko eni. Te ne fai e ngaahi fakaofo lahi ʻaupito, ʻaupito. Ngāue fakaofo. ʻEiki. ʻIkai ke mou tui moutolu ia. Pea ʻikai ke mou tui moutolu ia ko ʻeku fai e ngaahi mana ko ia, ko au ia ʻa e Mīsaia. ʻIkai ke mou tui ia. Hoʻomou tuli mui pē ʻiate au, koeʻuhi ke mou kai. Kai ʻo mākona he ngaahi mana, ko e ʻuhinga ia ʻoku mou fekumi pehē ai kiate au. Pea toki pehē atu e ʻEiki ko ē ki he kakai. Haleluia. Mou ngāue. Mou ngāue ʻo ʻikai ki he kai ʻoku mole, ka ko e kai ko ē ʻoku tolonga ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia. Haleluia. Kaungā Kalisitiane, ko hotau folofola ia ʻoku ʻomi he ʻEiki he ʻaho ko eni. Kalisitiane tau ngāue ʻo ʻikai ki he kai ʻoku mole, kai ko ē ʻoku ʻauhā. Ka tau ngāue ki he kai ko ē ʻoku tolonga, pea tau iku ai ki he moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻene tala atu ko ē kia kinautolu pea nau talaange leva ʻe nautolu kia Sīsū, pea ko e hā e ngāue te mau fai ke mau fai ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua? Manatuʻi ko e talaange ʻe Sīsū, mou ngāue ki he kai ko ē ʻoku tolonga ko ē ʻo aʻu ko ē ki he moʻui taʻengata. Ko e kai ko ia ʻe foaki ia kiate kimoutolu ʻe he Fānau Tama ʻa Tangata. Ko e tokotaha ko ia kuo ʻosi silaʻi ia ʻe he ʻOtua ko e Tamai. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi silaʻi ʻa Sīsū. ʻOku ou sio ki he foʻi lea ko eni ko e silaʻi, fakatoutou hoko ia ʻo tohiʻi ʻona ia ʻi he Fuakava Foʻou. Ngaahi ʻipiseli ʻa Paula. Fakafetaʻi, tala mai ʻe he foʻi folofola ia ʻEfesō, mahalo vahe 3 veesi 30, ʻoku ne pehē mai, ʻoua ʻe fakamamahiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻoku ne silaʻi kimoutolu ki he ʻaho ko ē huhuʻi. Moʻoni. ʻA ia ko e silaʻi ʻe he ʻOtua ʻoku fai ia ʻe he meʻa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Ko ia ʻoku ne fai ho silaʻi mo hoku silaʻi, ko ia eni ʻoku ne silaʻi ko ē ʻa Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻi he taimi ʻoku ta maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e moʻoni, moʻoni ko e taimi ia kuo maʻu hota fanauʻi foʻou, pea maʻu mo hota fakamoʻui, pea ʻoku ta maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo silaʻi ʻeta moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ta nofo ai, tamai ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai hota silaʻi, ʻo ta nofo ai mo e meʻa ko e fakaʻamanaki lelei. Haleluia. Fakaʻamanaki lelei. Fakaʻamanaki lelei. Fakafetaʻi ʻEiki. Kia Kalaisi Sīsū ʻe foki mai ke ne toe ʻave kitautolu. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻi heʻene pehē. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Fai hono silaʻi, ko ʻene tala ia ʻe Sīsū. Ko e tokotaha ko ia, ko e ʻuhinga ia ki ai, kuo ʻosi silaʻi au ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Fakafetaʻi. Pea ko kitautolu heʻetau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻalu atu pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ngata. ʻOku ʻi ai hotau ngataʻanga. Ka mou ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku ne maʻu taʻefakangatangata, taʻefakangatangata, taʻefakangatangata e Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia. Pea fielau e ikuna ʻene ngāue kotoa pē. Koeʻuhi he naʻe ʻikai fakangatangata e Laumālie Māʻoniʻoni heʻene moʻui. Fakafetaʻi. Pea ne fai e ngaahi mana fakaofo lalahi ʻaupito, ʻaupito. Koeʻuhi ko e tokotaha pani. Ko ia kuo silaʻi pea ko ia ia ʻa e Mīsaia ʻa e ʻOtua. Ko e anointed one ia ʻa e ʻOtua kuo ʻosi silaʻi ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni ʻene moʻui. Pea ko ʻene move kotoa pē, feituʻu kotoa pē, Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Fonu ngutungutu ʻi heʻene moʻui pea fielau naʻe taha ʻona e tokotaha ia ko eni. Taha ʻona, motu atu, ʻikai ke ʻi ai hano tatau ia ʻoʻona. ʻĒmeni. Haleluia, ʻi he māmani ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka mou sio ki he kakai, hala ʻatā ke nau misi. Mou sio ko e meʻa ʻoku ou lau he folofola ko eni pea u ʻilo ko ē ki he kakai. ʻIkai ke nau hanga ʻo mahinoʻi ʻa Sīsū. ʻIkai ke nau tui kinautolu ko e Mīsaia ia. ʻIo. Pea nau ʻikai pē, ʻikai pē, ʻikai pē. Fiu ʻa Sīsū ʻe feingaʻi ke hū ki honau laumālie ʻa e meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou sio ki ai. Fai atu ia ko ē ke nau fai e ngaahi ngāue ko ē ʻa e ʻOtua. ʻEke ange ʻenau toka Sīsū. Pea ko e hā te mau feia ka mau fai e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua? Talaange ʻe Sīsū ki ai, kiʻi foʻi tali masiʻi, ʻoku ou tika ia foʻi tali. Ko e ngāue. ʻIkai ke talaange ko e ngaahi ngāue. Talaange ko e ngāue ke mou fai, ko hoʻomou tui pīkitai kiate ia naʻe fekauʻi mai ʻe he Tamai. Fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e pīkitai pē ki ai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko e ngāue ʻa e kau Kalisitiane ʻoku tuku mai ʻe Kalaisi ke tau fai he ngaahi ʻaho ni. Ko e ngāue, ʻikai ke ʻomai ha ngāue 10. He te ke fai e taha kae tuku e 10, kae tuku e iva. Fakafetaʻi. Ko e foʻi ngāue ʻoku tuku mai kia koe mo au. Toe pīkitai. ʻĒmeni. Toe pīkitai kia Kalaisi Sīsū, ko e tokotaha pani ia kuo fekauʻi mai he ʻOtua ke haʻu ki māmani, ko ia e Mīsaia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ke toe pīkitai ki ai. Mou ʻilo e foʻi tui ko ia ʻoku lea pē ki ai ʻa Sione heʻene tohi ʻipiseli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e foʻi tui ia naʻa ne ikuna māmani. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Haleluia. Ko e ikuna māmani, ikuna he tui. Pea ko e foʻi tui ia naʻe ikuna ʻaki ʻe Kalaisi e kolosi, ko e tui pīkitai ki he ʻOtua Māfimafi. Ikuna taha pē mo e Tamai. Pea ne ikuna, pea ko e tala mai ia kia koe mo au. Ko e meʻa ia te ta ikuna ai e māmani ko eni. Hā hoʻo ui, ko e hā e meʻa ʻoku tuku atu he ʻEiki kia koe ke ke fai. Ikuna, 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 koeʻuhi pē ko hoʻo tui. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane. Ko e ngāue kuo tuku mai ʻe Kalaisi Sīsū maʻau mo au ke ta fai he ngaahi ʻaho ko eni. Tui pīkitai ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻoku ta fou ai he ngaahi ʻaho ko eni. Tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. He ko ia ʻoku ne fai e fakamalava hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ne tuku mai kia koe mo au ke ta fai he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e foʻi ikuna ia naʻa ne ikuna māmani, ko e tui pīkitai. Haleluia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻosi ko ia, ʻikai ke nau pepeʻe ai. Ke nau ongoʻi hū ha meʻa ki honau ʻatamai. ʻO nau fai atu kinautolu. Ko e hā ha ngāue, ko ha fakaʻilonga ke ke fai kiate kimautolu, ke mau tui ai kiate koe, ko e hā hoʻo ngāue ʻoku fai. Ko ʻenau lea ia ko ē kia Sīsū. Kau pehē hoku loto, naʻe toki ʻosi ʻene fafanga kinautolu, ʻa e fuʻu toko 5000. Pea ʻosi ko ia, ʻoku ʻikai ke nau fakatokangaʻi nautolu ia ko e ngaahi ngāue fakaofo ia ʻa Sīsū, he ko hai ha taha naʻa ne fafanga ha fuʻu toko fiha afe pehē fau ʻaki ha foʻi mā ʻe nima mo ha mataʻi ika ʻe ua. Moʻoni. Halaʻatā tuʻu ʻa e māmani ko eni teʻeki ai. Ngata pē ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi. Pea ke mahino ia ki he kakai ʻi hono kuonga. Nau toe ʻeke kinautolu ia ko e hā e ngāue ʻoku ke fai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Pea nau talaange, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi kui ko he toafa. Naʻa nau kai mana kinautolu he toafa. Koeʻuhi, ko e mā ia naʻe foaki ange ko ē mei langi, pe ko e foaki tō mai mei langi, ʻo hangē ko ē kia Mōsese. Haleluia. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko Mōsese ia naʻa ne ʻoange mana ko ia kia nautolu. Ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ia ia naʻa ne foaki mai mana ko ia ʻo fou mai kia Mōsese ke fafanga ʻaki ko ē kakai he meʻa ʻi he toafa. Ka ko e mā ʻa e ʻOtua, ʻa ē ko ē ʻoku haʻu ko ē mei hēvani, ko e mā ia ʻo e moʻui, ʻa ē ʻoku ne foaki moʻui ki he māmani ko eni. ʻĒmeni. Pea ko e mā ʻo e moʻui ko ia ko au ia. Fakafetaʻi. Haleluia, fakafetaʻi Lord. Ko ʻene lea ia ki he fuʻu kakai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga tui, ngaahi ʻaho ko eni. Fakahā ʻe Sīsū fakapatonu ki he kakai. Ko ia ko e mā ʻo e moʻui. Ko e mā ia naʻe haʻu mei hēvani. Ko e mā ia ʻa e ʻOtua, ko e ʻomai ia ʻe he ʻOtua ke maʻu moʻui mei ai māmani. Fakafetaʻi. Ko ia ʻe ʻalu kia Sīsū Kalaisi, ko ia e mā ʻo e moʻui. Heʻikai ke toe fiekaia, pea heʻikai ke toe fieinua. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE hao, ʻe malu he meʻa kotoa pē, kotoa pē. Haleluia. Koeʻuhi ko Sīsū ʻoku fonu ngutungutu ai ʻa e lelei kotoa pē. Fiemaʻu e mā ʻo e moʻui ke tau moʻui ai he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko e mā ʻo e moʻui, ko e folofola maʻa māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. ʻOmi fakaʻaho ke tau lau, pea ta fakalaulauloto ki ai, ko e mā ʻo e moʻui ko Sīsū, ko e mā ʻo e moʻui ko ʻene folofola. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo tuku mai e folofola he Tohi Tapu ke ta maʻu ʻinasi mei ai he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeta moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi meʻa ʻoku ou fie talaloto ki ai. Ko e meʻa ko e devotional ʻa e kiʻi potungāue ko eni. fai ia ʻe Linda every night. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku ou faʻa nofo sio ki ai. Every night, ko ʻene nofo teuteu e meʻatokoni fakalaumālie ke fafanga ʻaki e kakai kotoa pē te nau fie lau mei ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tatau ai pē pe ʻoku toko fā, pe ʻoku toko nima, pe ʻoku toko fiha ʻa e sio ki he tivosinolo ko eni. Ka ʻoku ʻikai pē matukutuku, koeʻuhi ʻoku ne ongoʻi ko hono fatongia pē ʻona mei he ʻEiki. Ko e ʻā he poʻuli, fai e kuki e meʻatokoni fakalaumālie ke fafanga ʻaki e kakai. Fakaafeʻi he ʻEiki kinautolu ia ke nau lau mei ai. Ko e mā ia e moʻui, ke nau kai mei ai, ka nau maʻu e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi, ko e kai ia ko e ʻuhinga ko ia ʻa Sīsū heʻene lea ki he kakai ko eni. Ke mou ngāue ʻo ʻikai ki he kai ʻoku mole, ʻa e kai mā, ʻa e kai e ngaahi meʻa kehekehe. Ko hotau sino kakano, fele ʻene meʻakai ʻana ia, ko e sipi, ko e puaka, ko e ʻufi, ko e kumala, manioke, meʻa kehekehe. Ka ko e meʻatokoni hotau laumālie, taha matemateʻa pē ko e mā pē moʻui. Ke fafanga ʻaki kitautolu he ʻaho kotoa pē kau Kalisitiane, ko e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Ko Sīsū Kalaisi ia heʻene folofola. Pea ko ia pē ia e folofola ʻo e moʻui, ke ta kai mei ai he ʻaho kotoa pē ko e mā e moʻui, ka ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ʻene lea ia ki he kakai ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko homou ngaahi tamai he toafa, naʻe ʻikai ko e mā ia naʻe ʻange ʻe Mōsese. Ko e fou mai pē ia mei heʻeku Tamai Hēvani. Fakafetaʻi. Ko ʻene fai hono fafanga. Pea u sio haʻa ʻIsileli, kai mana he fuʻu ʻaho ʻe 40, he taʻu ʻe 40 ʻi he toafa, ʻa e tō mai ʻa e fanga kiʻi mā he pongipongi mo e efiafi, he taimi kotoa pē, ki heʻenau kai, ke nau tufi e mā. Pea u toe sio he folofola, ko ʻenau kiki naʻe kiki he ʻaho kotoa pē, efiafi. Kiki ko e meʻa ko e kueili, ko e manu. Pea ko e manupuna. Fakafetaʻi pea pehē, tō mai ha fuʻu fuifui kueili ki he ʻapitanga pea nau toki tāmateʻi ʻo kai. Fafanga he efiafi kotoa pē pea u nofo fakakaukau taʻu ʻe 40, ko e kueili fua ia mei fē ia, naʻa ha fuʻu faama kueili he feituʻu ko ia. Fakafetaʻi, ʻikai kei kueili ʻaki kapau nau toko 1 miliona. Kueili ʻe 1 miliona he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Pea tau sio ai ki he nima e ʻOtua ʻene fakaleveleva e meʻa kotoa, ʻene fafanga ʻene kakai, fafanga māmani. Haleluia. ʻIkai filifilimānako e ʻOtua. Tō ʻene laʻā mo e ʻuha, tatau ki he māʻoniʻoni mo e angahala. ʻOku ne fafanga e māʻoniʻoni mo e angahala fakatouʻosi. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kai mana, kai mana, kai mana. Fakafetaʻi, tau kai mana. Taimi ʻoku tau kai mana ai he ngaahi ʻaho. ʻI ai e taimi ʻoku ʻikai ke te ʻamanaki ʻe kita te te maʻu ha ngaahi meʻa. Ka ʻoku fakaʻohovale kia kita e ngaahi meʻa ko ia. Pea naʻe ui pē he kau ʻIsileli ia ʻa e meʻa ko ē naʻa nau kai mana, ko e mana koeʻuhi he naʻe ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ko e hā e fanga kiʻi meʻa. Nau ō sio ki ai pea nau pehē ko e hā. Pea nau pehē, "What is this?" Haleluia. Ko e mana ia. ʻI ai ha taimi ʻoku ke ʻekeʻeke pehē, ʻoku ke pehē, "Oh, what is this?" Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e mana. Ko e mana ia ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua mana ʻoku tau tauhi ki ai. Fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni, kāinga tui. Ko e ngaahi ʻaho eni ʻoku fiemaʻu ai kia kitautolu ke tau fetukutuku mei he meʻa ko e kai ko e ngaahi meʻa ko ē ʻo e kakano. Haleluia, ngaahi kai ko ē ʻoku mole, ngaahi kātoanga kai. Sai pē ia ka ʻi he taimi lahi ʻoku tau nofo tokanga ki he ngaahi meʻa pehē. Moʻoni. ʻOku tau tokanga ki he ngaahi meʻa pehē. Pea tau nofo ki ai he ko ē, ke ō ki he meʻa ko ē, ke ō ki hē, ke ō ki hē. Ka ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia te te mapeʻe hifo ai. Haleluia, fakafetaʻi. Kai fakalaumālie mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻI ai ha kiʻi taimi feohi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ngaahi ʻaho ko eni, ko e ngaahi ʻaho faingataʻa eni e kuonga. Ko hoʻo lelei mo hoʻo kovi ʻe makatuʻunga pē ia koe ʻi he fili ko ē te ke fai mo e fili ko ē te u fai. Fakafetaʻi. Ka hala fehālaaki ʻetau fili he ngaahi ʻaho ko eni, ka tau nofo pē ʻo nofo pē ʻo tānaki pē meʻa ko hotau kakano, he taimi ki he taimi. Fakafetaʻi. ʻIkai ke ʻilo pe te tau iku ki fē. Tānaki e meʻa ko e kai pē meʻa ko ē ʻikai ke tolonga ki he moʻui. ʻIkai ʻai mo fafanga ʻetau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga tui. ʻOku ou tui ʻe ueʻi kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni ke tau nofo heʻetau folofola. Mālō ʻEiki. Lau e folofola pea meditate e folofola, pea tuku e folofola ke ne hanga ʻo uesia mālohi hotau loto. Ko e kai ia ʻoku tolonga ko ē ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻene folofola ʻi he ʻaho ko eni, pea ke langilangi pē ʻEiki ʻi heʻene folofola. Tamai, mau fakamālō, fakafetaʻi kiate koe. Fakafetaʻi ʻEiki. Koeʻuhi ko e kiʻi taimi ko eni ʻoku ke tuku mai ke mau lea ai he lea moʻui. Mālō ʻEiki. Ko e pē mo e folofola, ko e lea pē moʻui, ko e mā pē ia moʻui. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ueʻi ʻe he ʻAfiona kau Kalisitiane kuonga ko eni. Telia naʻa mau tō ki he ngaahi meʻa kehekehe, kai ʻoku ʻauha, Lord. Tokoni mai ʻEiki. Ka mau tuku noaʻi ʻa e kai te mau aʻusia e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi. Ko ʻemau nofo ki ho lotolotonga, ngāue hoʻo folofola, ke mau lau pea mau hanga meditate pea mau hanga ʻomi ki homau loto. Hanga he folofola langaki kimautolu pea ne hanga fakaleleiʻi ʻemau moʻui, Lord, pea ne fakamaʻa ʻemau moʻui, ko e folofola ko e vai maʻa. Haleluia. Ke ne ngaohi kimautolu ke mau tafe sinoʻi vai, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻAfiona, Lord. Tāpuaki ho kakai he momeniti ko eni, langilangi ʻa e ʻAfiona, Lord, ʻi he huafa pē ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. ʻĒmeni.